Okay, phone screenshot kan tuah tik hin hitihin tihin kan hmeh tawn si lo maw? Tihin tihin kan tuah tawn. Bantuk tuah hau ti lo khan zeitindah kan tuah lai timi kan chimh hna lai. Khan ka hin setting na kal lai. Setting na kal lai i cun accessibility na hmeh lai. Mah nih khan trust timi te na hmeh lai. Mah cun a tang a cungah na kai lai ka hin back tap timi te kha na hmeh lai. Cun ka hin double tap timi na hmeh lai. Mah nih khan zeilo ah screenshot ti khan na click lai i mah nih khan cun zoh law kha video hman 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 naa thlak duh si a hnulei kha na hnulei phone kha kha khan si cang lai.